Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang samangek jo bunyi dulang sakali ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul aliyul azim. Paratamo dan mari samo paliang kito utamokan, mari kito salalu bersyukur kapado Allah dengan mangucapkan kalimah alhamdulillahirabbil. Kali nan salanjuiknyo, mari kito bersalawat kapado junjuangan alam dunia wal akhirat, yaitunyo Sayyidil Mursalin Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kali nan salanjuiknyo, Al-Mukarram yang samo kito muliakan, guru tetap kito yang mangulangi wirid di siko, mari kito salalu doakan kapado Allah, basamo-samo kito doakan, semoga guru kito salalu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kali nan salanjuiknyo yang ambo hormati, para niniak mamak, urang tuo, urang pusako, urang sumando, pemuda dan pemudi, dan kaum ibu, induak-induak ambo yang hadir pado ini malam. Tentang mukadimah salam ataupun pendahuluan kato indak dipanjang lebarkan bana, kini dan hanyo lai langsuang sajo kito masuak kapado nan dituju ataupun nan dimukasuik. A tujuan nan mukasuik ati awak datang kapado surau satiok patang Akaik, yaitunyo kito mandanga pangajian. Baa kok paralu bana ka kito danga kaji ko neh, supayo lai batambah sadar jo awak. Iyo tu indak? Baa kok model tu, dunia kini ko lah samakin edan, Pak. Lah samakin tele urang kini ko. Labiah-labiah sajak chip masuak ka kampuang awak ko. Ha. Ha, iyo tu ndak? Bana. Banyak urang kanai turiak dek chip, Pak. Banyak urang nan tele dek chip. Kadang-kadang ayah jo anak bacakak gara-gara chip. Samo je tele ayah jo anak tu. Ndak di kampuang urang, ndak di kampuang awak. Anduang-anduang ambo ndak tantu, jan ditanyo lo, a chip tu, jan ditatanyoan. Ndak ado guno anduang tu doh. Pokok e chip tu bajudi, ya kan? Iyolah. Kadang nan paniang awak dek anak, lah babini, lah tigo anak, a chip jo baru. Ado chip. Kadang-kadang nan tele dek awak lo ditanyoan. Ha ilah, bara chip gungku kecek. Astagfirullah. La ilaha illallah. Ado siko tu. Murah lo mangaku siko ni. Sabana nak di siko tu dah. Lah, buliah dikatokan mayoritas seluruh Indonesia. Padang Piaman, Sumbar. Lah banyak urang tele dek chip tu kena. Kadang ado lo dalil, pado mawai kateh ko wawang ko, pado mawai kateh domino. Alai, remi. Calek. Acak chip kongko sadiang lalok-lalok, wah dapek kepeang, tasia mantan kepeang kayak turiak ko. Astagfirullahalazim. Ba tu tongku baru mulai nyo lah bagagas je mangaji bunyi. Tu nak bagagai tu no, memang arah tu, kalau nak arah tu mangaji lunak-lunak aja, cuma lah, papa, ibu-ibu, kito ka mati lai. Banyak saba, laki awak dilarian urang, saba jo. Kok saba jo, baa namo tu, tele namo itu. Bini awak dilarian urang, saba jo, turiak namo itu. Aja lai. Abih ko jan diagiah lo ma, Tuangku nan ngaji malam, Tuangku turiak jajan, ma bana mo. Lah, lanjut. Iko nan paralo. Tu mangko model tadi, lah diadokan rapek tadi. A tujuan pangurus surau mangadokan rapek tu? A rapek nan diadokan Maulud Nabi bana, Maulidur Rasul. A tujuannyo kito Maulidur Rasul ko? Tujuan kito ciek bananyo, mengharapkan syafaat Rasulullah. A nan dikatokan syafaat ko, Tuangku, sentiang ka mamilai, lamah ka manaruih, kurang ka ditukua. Nan kurang ko apo? Amal ibadah, sumbayang panyagan. Azan urang di surau nyo lalok di rumah ka turiak ko. Lai masuak sarugo kati tu. Tu bakato awak Tuhan namo itu. Halo? Kok berang urang ka ambo minta maoh namo ka beko. Lah. Lah, lah model ko keadaan zaman kini, model ko keadaan dunia kini. Ajo di awak nan malai-malai lai. Ndak ado caritonyo bagi kito nan malai-malai lai. Ah, takah kana diri, ka kama awak, tang dima awak, andaikan mati kini, baa mati awak. Ko urang mati nyo mati lo. A nan diradak mati. Urang mati, urang pandai urang mati. Sumbayang ram talak, main chip tiok malam, ka bini parabo, kapalo tagak-tagak, yo tagak palo, eh. Yo. Kapal rambuik lah itam, yo itam rambuik, eh. Alai. Ndak tantu doh dunia ko yo ka baakhirat. Kadang-kadang, ndak ado nan elok karajo urang ko doh. Lah manga urang surau tu lah ka barapek muluik lo tiek. Iko nauzubillah model ko, ko ado eh tu kampuang ko. Ha. Babuek baiak urang buak deh. Ndak babuek baiak urang buak jo deh. Ndak muluik urang surau. Ndak muluik urang surau. Lah muluik urang surau. Baarti lah muluik kapanjangan, eh. Sakali muluik satahun, alun kapanjangan lo kecek turiak tu. Barapek nan model ko tu lo, dibuek rapek. Nyo nan jawi padang puntuang tu tiok kampuang ado yo tu. Diduluannyo manyipak, ditingganinyo malasuih turiak. Agak tu keadaan dunia kini ko ah. Ba tu Tuangku. Tiba ado. Ako nan paralu kito tanamkan kapado generasi penerus awak. Kito tanamkan kapado pemuda dan pemudi sajak dini, sajak kecil, kito tanamkan ka hatinyo, a nan kito tanamkan kecintaan kapado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba tu, a nan paralu kito contoh dari Nabi, sabab ba, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitunyo contoh teladan yang baik. Iyo toh? Sabab kito jan mangaku urang banabi, awak banabi je. Awak mangaku manjadi umat Nabi Muhammad. Yang jadi pertanyaan awak, apo lai awak diakui umaik Nabi Muhammad? Mangaku umaik Nabi Muhammad lai, mangaku hambo Allah lai. Sarakah cambilik kariang. Ka ungku banci, ka ulama banci. Kalau hati-hati zaman kini ko mangaji babayo, Pak. Ka kareh sanak pun lagi disinggung pamarintah. Lah, bisuak tibo juo urang manyapuik wai tu pakai balanggu, mano talok ado urang tu. Kok tibo urang manyapuik, mau bawa padian, yo, mano. Tu mancilebe jawab, ndak dijawab kecek. Japuik limo lah, japuik elok, sambarang, eh. Jadi kini ko ndak kito sabananyo, ndak boleh, ndak ado hukumnyo doh, ndak ado hukumnyo manyinggung-nyinggung sagalo macam doh. Kito mangaji ko ibaraik di ateh rel, sia nan kanai, guguah. Ko ungku, ungku sorang je lai. Ko pamarintah, pamarintah sorang, wali nagari, wali nagari sorang, anggota dewan, anggota dewan sorang je lai. Kini banyak urang nan mantan jadi munapiak, kini banyak ko. Ha, jadi munapiak, eh. Contoh wali nagari patang ko kan, Pilwana se-Kabupaten Padang Pariaman patang ko nak. Banyak nan indak urang tu, Pak. Ah, banyak nan indak urang, eh. Batamu jo calon ko nak baiak baliak. Urang lo doh di baliak bawali sakali tu. Ah, tu je manjilek. Ah, ko model tu pe munapiak ko. Min da pamu, nun da tana, paya bapiak muna. Ah, tu, basobok jo wali ka, wali. Ko duduak wali, tanang tu wali. Di korong sinan wali, di TPS sinan 100 soro wali. Bisuak dicek dek wali tu, tigo soro dapek tu. Alah, mambuang je, astagfirullahalazim. Ko banyak ko. Nyo nan urang model ko, ha, ndak ado nan salamaik, cek lah. Ko tipe ko jawi palang pumpuang ko, karajo e main chip. Ndak ado nan salamaik tu dah. Mudah-mudahan di kampuang kito ko ndak ado, banyak tu. Batamu jo calon nomor 2. Ah, nyo lah mangka rege lo kan. Lah bantuak ka mati bantuak e bana yo. Bantuak ka kubua bantuak e, Pak. Awak baa ka ko li. Ban Honda lah bocor, alek 7 sari, patang bini awak mintak rencu lo. Bali rencu bini ka calon wali nagari dimintak, awak paja kati tu. Urang ka muluik lo surau toko ba, tanyo ba namo Pak, ya? Ya. Ah, tanyo ba. Ah, Tanjuang Lakuk ba. Baa ka ko wali? Ha, tanang lo, limo soro, soro wali satu, sekian, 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 sekian. Kenyataannyo, samarang iko nah janji-janji, janji palsu namo e ko. Wali ko baa dek arok, ha, tonton iyo lai ado beko, bialah dicorong pitih 10 juta. Suak, sobok lo calon jaleh di kueh lo pitih apak tu, sapek lo 10 juta lo deh. Nyo ambiak umah sudah tu lai. Nyo bali Pajero bakaridik sudah tu lai. Ha, 3 hari sudah ditarek tu suruah mati. Astagfirullahalazim. Nah, jelas. Nah, a makasuik e kaji kito ka. Kito ko mangaji kan harus sesuai situasi dan kondisi. Itulah situasi zaman sekarang. Jo kecek tadi, mantadok ka surau ko, Pak. Sabananyo ndak di siko e tu. Di kampuang ambo bana, cewek ndak ado lo urang nan indak amuah sumbayang. Ka Singgiang, Pak. Oh, Singgiang. Ya, Singgiang. Ado lo urang nan indak amuah sumbayang di sinan. Ado lo urang nan busuak ati di sinan. Ado lo urang nan acok malawan ka laki di sinan. Nah, kiro-kiro nan sabanyak nan ambo sabuik tu, di siko lai ado kati tu. Cibo lah ndak mangaku. Balun nak ka ado itu. Nyo nak ditanyo nak ka mangaku, kan ado e, Pak. Ado aja tu. Ha. Malawan ka laki ndak pernah. Oi. Iduik je lah kau. Ya. Malawan ka induak ndak pernah. Bana doa lai, mangaku je lah. Payah mancilebe je mancilek awak. Ha. Ha, lain je lah, nak paniang awak dah, eh. Ha, ya. Nah, nan ambo sabuik tadi di sinan ado, ndak di Singgiang juo ado. Ado je tu, tapi beda banyak jo saketek. Mudah-mudahan di kito di siko saketek, atur apo awak itu. Cubolah jaleh tu. Sabab mangko disabuik model tu, mangko barani ambo manyatakan demikian. Kito manusia, ndak ado gadiang nan indak gatak, ndak ado manusia nan indak ka salah. Tapi baa, lah disabuik kato Nabi, "Kullu bani Adam khata'," satiok anak Adam pasti basalah. Nan indak buliah maraso indak basalah, lah bacarai urang die. Turiak ko, indak jo kecek doh. Ako nan maraso indak basalah namo e. Pai tampek baralek, mintak samba ka sangenek ni, ha. Santa samba, antak lah gulai cubadak, iko sagalo macam. Gak 3 taun piriang urang lah salusin di rumah, ko parangai urang induak ko. Cubo lah nak mangaku nak ado ko. Sasek tu mangku tu bawa dia. Urang laki-laki ado lah tu, cando ka induak je, beko tanang lah, awak kan duo macam je di surau ko nyo ko. Cek laki, cek padusi. Nak lo banyak, nak kan ado nan beda tu nak. Nak ado salain tu nak. Caliak-caliak nah lo, yo nak. Ah, yo laki-laki padusi nyo, ado nan mencong kan tu. Alah, taruih. Nah, isinyo apa? Nah, mari kito bako, lai den bausaho co dek urang. Urang bararak, den bararak pulo. Urang mangaleh, den lai mangaleh pulo. Ndeh, tapi usaho ko ndak ado si jadi je doh. Digakok iko, dicubo bakarajo kuli, kaki nan tapakuak. Dicubo manggaleh masker, masker habih, pitih ndak basuo. Dicubo manggaleh cindua, cindua takacau hari hujan. Ah, mangko kana diri awak. Jan salah urang. Kini zaman kini ko salah urang nan banyak die. Urang apabilo nyo banyak mancari kasalahan urang, barati nyo dengan secara ndak langsung samo manutupi kasalahannyo sandiri. Ingat, apabilo kasalahan tu ditutupi, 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 lama-lama hancur tabongka sadolah. Mati dah. Manangguangan awak deh. Manangguangan awak deh. Iyo kali, tanam awak saco gali lubang nyo nunggu. Ah, iyolah, betul itu. Ha. Ha, lah, jelas. Jadi isinya apa? Jadi sabananyo Bapak Ibu, mari kito samo kito introspeksi diri kito. Kito paliaro diri kito lai. Sabab kato Allah, "Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Wahai urang nan baiman. Sia diimbau tadi? Urang nan baiman, paliaro dirimu dan keluargamu. Dari ma kito paliaro? Daripado api narako. Ciek ko kaji awak nyo sudah, awak nak lamo-lamo nak awak ngaji ko doh. Nah, kito paliaro diri awak dahulu. Baa caro mamaliaro, eh? Bajalan awak, den langkahan kaki den mai, salah ko indak? Apo lai awak pikia awak model tu, ka mano pun kito bajalan. Mangecek arah tu pulo, lai awak pikia a kato nan ka dikatoan, nak samo lantuang bibia taba tu dah. Kadang bibia lah taba buek itam pakak lo tu leh. Bana bayo. Yo toh? Astagfirullahalazim. Asa manantuang. Dipikia agak ko kecek, ado kecek tasingguang urang tu indak. Iko dulu urang nyo pas lo bantuak urang bantuak, eh. Yo, mangecek mangko ka berang urang diak. Pas lo bantuak urang, urang je namuah tasingguang dek ne. Nah, inyo tasingguang labiah pado bakanai. Ko nan bantuak e bantuak urang, sabana indak urang. Alah, iyo ngaji ni lunak jo ngaji. Zaman ko lah akhir zaman mah ko. Lah, lanjut. Ah, beko sabana baa ko marabo na tu. Ko ambo sabananyo bunyi je marabo itu. Ah. Bunyi je marabo, sabananyo ati ambo lembut ah dah. Seperti wajah ambo lah kiro-kiro. Bampak wajah ambo. Nak imut kan tu eh. Ah, hai, kecek tu sanang je dongku ko gagah awak deh. Maleh no haji suo. Oi, namo haji suo. Ciliak suo nak bunyi urang. Hei. Ngaji sabanta, pakiah jak sabanta lah. Sanang di suo urang, awak pai diundang urang mandoa, nasi di ateh urang, ko ka pulang digilo sadakah. Ah, kalau di siko ko mandoa, biaso sakado 10, mintak 50 ka induak walai. Ah, tu caro, eh. Eh, lah jaleh tu. Hei, je. Tujuannyo untuak motivasi ko je, salah-salah simak. Ungku ko panganai ka sadakah, eh, ko je. Jelas salah simak nah, awak. Tujuannyo untuak mamotivasi anak-anak kito. Cubo caliak lah keadaan zaman kini ko. Hati-hati jok muluik Nabi ko je banyak disalah-salah urang. Atu mangkonyo diisi, sajak mulo kini, sajak mulo, cubolah. Ndak ado rombongan apak ambo ko lai dah. Rombongan apak ambo ko lai dah. Tu sia nan ka maunyi surau awak ko lai? Tantu generasi muda ko nyo, ha. Pemuda dan pemudi ko nyo, ha. Iko jan dek kito nan gadang-bagadang bantuak tu pulo, jan dicumehan lo anak-anak sagadang ko. Iko nan baju itam ko ndak tantu tak jadi bupati Padang Pariaman ko nanti tu. Ah, tu surang ni baju itam tu tajadi wali kota Pariaman kan nanti tu. Tu surang ni namonyo nyabuik ka kecek kapalo tu, ah, itu tajadi ulama besar nanti tu. Ndak tantu dah. Isinya apa? Mari kito selalu berbaik sangka kapado siapapun. Sekecil apapun orang itu. Sabab baa mangko disabuik model tu, ambo banyak tajadi di ambo, di diri ambo. Bocah parjalanan. Ambo kalau disabuik dek sari, ndak ka jadi urang ambo kecek, curang. Ambo kalau sabuik dek sari, Pak, paso karengkang, Pak. Basalang karengkang, karajo mancari kambia, nak pek kambia batunjang kambia urang. Iyo, banyak parangai awak, yo, sabuik nak. Tapi dulu, ayo masuak kenek-kenek. Babayo lo je. Oh, pakaro bacewek, ambo nomor satu. Bisa nomor duo dah. Jadi, ba isinya apa? Isinya apa? Sejelek apapun, serendah apapun orang itu di matamu, belum tentu dirimu lebih baik daripada dirinya. Tu jalai. Siapapun orangnya tu. Isinya apa? Mari kito selalu berbaik sangka kepada orang. Orang yang selalu berbaik sangka ko baa urang katoku? Orang yang selalu membersiahkan hatinyo. Kalau hati ndak barasiah, nyo buak je urang ko di sana. Lalu urang muko umah, muko lah masam. Lah mancilok taruang lalu panganai mandeh ko. Lalu urang lakang umah, ko lah mancilok anu lo ko. Buruak sangko je urang ko dek. Galak urang ka laki saketek, nyo lah cemburu lah. Ado jo urang kan tu. Ado tu. Di siko ado tu ko. Tah. Ado lo, ado kiro yo. Astagfirullahalazim. Lah, ini, tu mangko kiro. Paliaro diri awak. Bakato, paliaro muncuang. Yo, kito paliaro talingo awak, kito paliaro kaki awak, yo, kito paliaro lo hati awak. Bagaimana cara mamaliaro hati? Dengan zikir kapado la ilaha illallah. Zikir ado tu, tabagi duo. Partamo zikir kalbi, partamo, nan kaduo zikir lisani. Zikir kalbi ni bagaimana, Tuanku? Zikir dalam hati. Nan zikir ko apa? Ingek kapado la ilaha illallah. Nan kaduo, zikir lisani. Zikir lisani ko, baso urang kini, tren kini, baso je jahar, dareh taranga. Tu maksudnyo. Tu awak sorang je, buliah juo. Zikir lisani jo namo itu. Jelas? Itu caro mambersihkan hati dengan zikir. Tapi berzikir ko ha, jan sambarang je. Kadang-kadang urang ko berzikir, ndak khusyuk doh, ndak ikhlas doh, samo-samo jo urang bazikir, urang baratik tali, atau urang maningga sagalo macam, nyo zikir, nyo zikir, la ilaha illallah, sato lo bazikir, baratik jo ungku tu, tapi panganai ka ayam songgiang je. Ado lo tu urang tu. Ado di siko tu. Ah, indak, jan mangaku lah, lai, kok ado, usah ngaku lai. Tanah nahan tu luak tu lah. Lah, isinya apa? Mari kito, Bapak Ibu, kito kana diri awak lai. Ingeklah, apo kebiasaan dalam hidup awak? A kebiasaan awak? Kok sakik ati manjang ai ka urang ko, ha? Yo, dalam sakik ati tu lah dimatian Tuhan awak. Alai, kok bazina je karajo awak kapanjangan, eh. Dalam bazina tu lah kito dimatian Tuhan. Kalau main chip je kapanjangan, eh, dalam main chip tu dimatian Tuhan. Kok bisa viral ko, kalau ado urang mati sadang main chip, syuting lah ko nak viral ko. Gitu. Isinya apa? Tentu kito tak menginginkan mati hal demikian doh. Tapi baa nyo tu ko, mati dengan ingat kepada Allah. Maksudnya apa? Mati dalam keadaan berbuat baik. Jelas? Bausaho, nan kito nan ka samparono tak ada sempurna Nabi Muhammad. Nabi Muhammad yo, "Ana basrun la kal basar." Ana manusia, tapi ndak samo jo urang banyak. Ndak samo, mungkin ndak samo jo Nabi tu. Akan setidaknya, kito mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Bapak Ibu, taraso salah, minta ampun baliak kapado Allah. Ka manusia awak salah, minta maaf baliak. Jangan gengsi untuk minta maaf, meskipun dia anakmu. Kini banyak lo nan anak lah rajin, lah taat, lah soleh, sagalo macam, kadang ayah jo induak lo nan tele. Baa tu, induak sibuk dek main TikTok, ayah sibuk dek main chip. Nan anak dengan makiah juo. Ko tabaliak dunia kini ko. Dima anak ko ka taat, ka ikuik. Basabuik jo anak kurang aja, basabuik jo anak bala. Kalau ayah bala, kalau anak bala, ayah labiah bala. Baa tu, ayah bana nan maaja bala tu dek anak. Halo? Lanjut. Nah, kini Bapak Ibu, latak ka sinan kito paliaro diri awak, eh. Nan ciek lai, lah, nan ciek lai kito kana diri awak. Baa mangko pikiran tak tenang? Baa mangko usaho nak si lancar, lai bausaho jo urang, tapi ndak barkah, nak si cukuik je pitih tu doh, kurang panjang je. Yo pitih ko yo ndak ado si cukuik, tapi ndak barkah, tu maksudnyo ndak cukuik. Tu, mangko kanalah diri awak. Nah, partamo, kapado doa orang tuo ko lah dah. Kapado urang tuo ko sangaik paralu. Kini banyak urang tu, kalau disabuik, kalau kito sentuh tentang Maulidur Rasul saketek, Pak, nak, ba tentang Maulidur Rasul. Nan Nabi Muhammad dikandung oleh Siti Aminah, dan Aminah tak ada marasokan lelah dan payah. Tu disabuikkan waktu rawi, Pak, tangah malam. Kiro-kiro pukua 1, tu pukua 1.30, kecek ungku di mihrab, "Hamalathu ummuhu Aminah, falam tajid hamlihi alaman wala siqala." Arti mati dalam sawah itu. Hamal yo Aminah, dan tak ada Aminah itu marasakan lelah dan payah. Kenapa? Apa alasannya? Aminah manganduang Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur ko ndak tantu urang tu, si Nur tantu urangnyo. Nur ko cahayo. Jelas? Dan Aminah kini, baa mangko ka payah, karano baliau manganduang api, aia, angin, tanah. Lah acok kito danga kaji daripado guru kito tu. Nak bauraian bana tu, baa nan api, baa nan aia, baa nan angin, baa nan tanah. Yo, cukup sekilas kita sajo. Kadang kito lah lambek mulai tadi. Nah, kini lah, kito ambiak lai. Lah, bapayah tu induak urang kini, Aminah kini. Caliaklah, urang induak tu baumua 8 bulan kanduangnyo, tidua je anak sanang tu. Babai manungkuik lalu mungkin malatuih paruiknyo. Lah mereka malahian, basabuang nyawa, bahkan ada yang meninggal. Kito jan murah-murah je malawan ka induak, murah-murah je malawan ka ayah. Perjuangan ibu dan ayahmu tidak mudah. Nyo rela mengkorbankan harga dirinyo. Bahkan seorang ibu, nyo rela menaruhkan nyawanyo. Demi apa? Demi engkau hidup, melihat dunia ini, melihat dunia yang fana ini. Untuk apa? Untuk jadi urang pangana ini. Arah tu bana mulianyo hati induak dan ayah. Dek anak kini nampak, dicaliak ka perjuangan. Oh, aden lu babini deh tongko. Ah, kalau andainyo lah rumah awak, ndak tantu doh awak doh. Tu ndak tantu doh bagaimana prosesnyo induak awak malahian awak sendiri. Caliak bini awak katiko malahian. Caliak bini awak katiko manganduang. Setelahnyo lahia anak, baumua 3 bulan, 4 bulan. Iyo toh? Lah salasai ka perjuangan belum tu. Semakin hari, semakin bulan, semakin tahun, bapuluahan tahun, semakin berat ujian dan tantangannyo. Iyo tu nak? Ambo kan mulai jadi ayah urang baru kaduo, baru dah. Ya toh? Payah ka suai. Payah nan dirasokan sekarang, belum sepayah yang dirasakan, alun sebanding apo yang dirasokan orang tuo sahili doh. Ingat ko paralu je. Lah, kini Bapak Ibu, lah, kito sudah itu alai, baumua 3 bulan, 4 bulan, sampai satahun, 2 tahun. Baumua satahun sajo, 8 bulan tu jo, itu tu ha, ndak tanang kapalo induak lalok malam ko. Kadang 2 jam lalok malam, anak lah manangih lo, iyo tu indak? Oi, sagalo urang nan lah baranak, iyo tu indak? Ha, iyo. Lah jaleh tu. Nan ayah, eh. Ndak mangarati tu doh. Pulang di lapau, sudah main chip pukua 4 parak siang. Nyo marabo tu. Diagiah anak, nyo marabo tu, karuah lalok bunyi landeh baosoh bunyi tu. Halo? Tapi nak sado ayah urang nak kan tu lah. Ha, jo beda-beda saketek. Lah, lah model tu toko, lah, baumua satahun, 2 tahun. Ah, kato induak, sikola anak urang, den sikola noh. Masuak ka SMP, masuak ka SMA, masuak ka kuliah. Lah tamaik kuliah, sarjana neh, eh. Diagiah cari karajo neh, PNS neh, eh. Bialah, mak masuak pagi, masuak 6, kalua 6. Arah tu, ayah jo induak bausahoan, salang-salang kami, kadang iyo lai dapek, kadang ndak dapek doh, caci maki nan dapek nan lainnyo. Dek awak kadang sabagai anak, ndak tahu tu doh, apo yang dirasokan, nan takik dek awak pulang sikola, mintak bali onda, mintak pitih bali paket 300 ribu sabulan untuak main chip. Halo? Alai. Sudah tu Bapak Ibu balai. Agak tu perjuangan. Kadang-kadang lah babininyo, lah balakinyo. Lupo jo induak. Mintak pitih induak 50 ribu, ndak tagiah doh. Kadang-kadang mintak izin doh ka bini tu. Kadang bini tu kulik rancak dio lah, kadang bantuak gawang dioyak yo bantuaknyo. Ingek, badolah ka pakak induak, badolah ka didik induak, badolah ka nyinyia, badolah ka bakarunyuik jangek, nan induak tetap nomor satu di ati awak neh. Picayo awak tu. Nyo bakecek lagu Rhoma Irama, apobilo lah ndak ado induak lai, kecek Rhoma Irama, "Jika sudah tiada, baru terasa." Ko babaragai oto dek ko. Bini lah banci, induak lah mati, dunsanak lah jijok, kama awak lai. Mati lah deh. Lari ka surau ni. Lari ka surau, ka diusia urang lo, pi lalok je, ndak mau sumbayang subuah tu, kecek Pak tadi. Ha, urang sumbayang subuah paginyo dituntiangan lari. Diusia urang lo, mati je. Ha, dah salamaik tu lo. Alah, taruih. Ha? Mula sawah, sawah sia ni diulang, eh. Kalau sawah inyo ndak baa doh. Kalau sawah urang lain, mati lo dihaban urang. Astagfirullahalazim. Lah, baliak batokok. Lah, model tu induak. Sayangilah orang tuamu. Caliaklah, urang tu bilo taat kapado induak tu, sayang kapado induak tu, rezeki berkah. Hiduik tenang, nyaman. Caliaklah, paratian. Kalau ndak picayo, buktianlah surang. Kito bersyukur, Bapak Ibu, Nabi umua 6 tahun baru lah jadi yatim piatu. Awak masih ado ayah, masih ado induak. Kadang senek-senek malawan ka ayah, kadang-kadang senek malawan ka induak, kama utak bayie. Halo? Kenapa tu dah? Kok berang urang minta maaf namo beko? Ndak berang dah. Alah, lanjut. Nah, kadang-kadang ko nampak, nampak. Lah, Pak, tatingga di kampuang urang sorang, tingga di Banduang sorang, tingga di Batam sorang, tingga Jakarta. Batujuah anak e anduang ko, ah. Ndak ado nan urang sorang alah, eh. Iyo nan malang anduangnyo. Ah, tu, lah pai ka rantau sadolah, balai, daripado ndak namuah, ndak namuah mangubalo induak, namuah maben induak, balai, baupor induak ka panti jompo, bacampakan induak.